Peter nihna a lian 3. Kong it lawmte aw, tu-in hih kong laikhak a nihveina ahi hi. A nihin ngaihsutna siangtho tak tawh hong lawpsak kik dingin kong phawksakna ahi hi. A beisa huna kamsang siangthote thugente le na sawltakpite uh tungtawna i Honpa le Topa in a thupiakte na phawk kik ding uh ka deih hi. A masa penin ni nunungte ah mi zahpihatte hong pai dinga, mite zahpihin amau gilo lunggulhnate zui ding uh hi, cih na theitel pelmawh un. Amaute in, "Hong paikik nading ama hong kamciam koi-ah om hiam? I pate sih a kipan na khempeuh lah a kipiansak tunga bangbangin hi toto lai hi," ci ding uh hi. Ahi hangin tanglai pekin Pasian thu in vantungte om a, tui panin tui tawh leitung kibawl ahih lam thei napi a kitheihmawh bawl uh hi. Tua tuite mah tawh tua hun lai-a leitung tuicin tungsakin kisusia hi. Tua thu mah in thukhen ni le a Pasian milote kisiat ni cianga mei-a hal dingin tu-a vantungte le leitung a kisit lai ahi hi. Ahi hangin kong it lawmte aw, hih thu khat na mangngilh kei un. Topa a-in ni khat pen kum 1000 banga, kum 1000 pen ni khat bang hi. Mi pawlkhatte in a zekaina a theih uh bangin a thuciamna ah Topa a zekai kei hi. Amah in kuama kisiat ding deih lo a, mi khempeuh a kisik ding uh a deih manin note hong thuak keikai hi. Ahi hangin Topa ni guta bangin hong tung ding hi. Aw-ngaihpi tawh vantungte mangin a bulpite mei-in kisiasak dinga, leitung le a sunga om na khempeuh kitolmangsak ding hi. Hih bang zia-in na khempeuh kisusia ding ahih khit nungsang bangci mi na hih ding uh kilawm ahi hiam? Pasian ni hong tun pah ding na ngaklah kawmun a siangtho le a Pasian mi-a na nuntak ding uh kilawm hi. Tua ni-in vantungte mei-a halsiatna tun dinga, a satna sungah a bulpite a tuisuak ding hi. Ahi hangin a thuciam bangin thumaanna inn omna vanthak le leithak ngakin i om hi. Tua ahih tak ciangin kong it lawmte aw, hih a ngak na hih nungsangun a nin bang lo, kawkbanna om lo le amah tawh kilemna hong muh theih nadingin na hih theih tawp un hahkatin hih un. I sanggam it Paul in zong Pasian in amah a piak pilna tawh note kianga hong gelhsa bang tektekin i Topa lungduaina hotkhiatna ahih lam note lungsim sungah phawk gige un. A laikhak khempeuh ah a kibang mah gelhin hih thute mah a gen hi. A laikhakte sungah a theihak pawlkhat om a, a thei lote le a kip lo mite in amau mah siat nadingin Lai Siangtho dangte ahih bangun tuate a lehkaih uh hi. Tua ahih manin kong it lawmte aw, hih thu na theih khit nungsangun thukham a zui lo mite khialhna in hong manthatpih a, note bitna mun pan na pukkhak loh nadingun kikem un. Ahi hangin i Topa le Honpa Jesu Khrist hehpihna le theihna ah na khangto un. Ama tungah tu le a tawntungin minthanna om ta hen. Amen.